โอเคยังสามัญเรียนสอบจะเปลี่ยนตัดมันเรียนเอาไหนเรียนกับไหลนั้งลูกหูยมจะใส่ไหลนั้งโอเคអកុសលកម្មក៏បង្កើតឲ្យទៅជានិរូបប្រេតដែលឆានអសូរកាយជាដើមក្នុងប្រេសន្ធិកាដល់ឬប្រេសន្ធិកាមជ្ឈរូបហើយចំណែកឯក្នុងប្រវត្តិកាលវិញក៏មានរូបមិនស្អាតមិនទំនងសម្រាប់រូបស្ថានមនុស្សទេវតាដែរយល់បានកន្លែងហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងត្រកិតតិចណាមានន័យថា នៅពេលដែលប្រេសន្ធិវាឲ្យផលអកុសលបំក្នុងពេលប្រេសន្ធិវាឲ្យផលកម្មរូបរ៉ែតដែលជាអសូរកាយយល់បានគឺប្រេសន្ធិកម្មជរូបនិងរូបកើតព្រោះបណ្ឌិតសន្ធិកម្មដែលផលិតឲ្យចេញជាប្រេសន្ធិចិត្តហ្នឹងយល់ហើយគេហៅប្រេសន្ធិកម្មជរូបភាសាប្រទេសទេរូបកើតព្រោះកម្មគេហៅប្រេសន្ធិកម្មជរូបយល់ ចំណែកឯក្នុងប្រវត្តិកាលវិញមានន័យថាក៏មានរូបមិនស្អាតវិជាអកុសលវាឲ្យរូបអត់ស្អាតមិនទំនងសម្រាប់រូបសន្តានមនុស្សទេវតាដែរមានន័យថាម៉េចប៉ះសិនបើក្នុងប្រវត្តិកាលវិញទោះបីបុគ្គលនោះមានកុសលវិបាកបានកើតជាមនុស្សក៏ដោយប៉ុន្តែអាការដែលយើងកើតជាមនុស្សហើយរូបអត់ស្អាតហ្នឹងមិនមែនជារូបអត់ស្អាតហ្នឹងមិនមែនជាផលរបស់កុសលទេផលរបស់កុសលដែលយើងផលិត เอาการนั้นตรมแต่ประเด็นสันติกรรมมาจรุติแต่ที่ไกลนี้คือโดยสารยังมีรูปมันสะอาดนั้นภาษาอกุศลวิบากวิเอาผ่าได้ยนไหนเชื่อเมื่อไกลนั้นตอนนี้ชมวอลคนไอ้มองอะไรนั้นมีในทาแล้วบองวันท้อนประเด็นสันติดอยกุศลวิบากจ้ะบางการจิมนุ่งกุศลวิบากมันเนี่ยเชื่อแต่อกุศลเซนได้ยิงเธอวิ វាអត់បានឲ្យផលក្នុងបដិសន្ធិកាលកើតជានិរុបប៉ែតមែនតែឲ្យផលមកមុខអត់ស្អាតគាត់នឹងឃើញគេចង់យកទៅចាប់ទៅចងទៅបាញ់អីយ៉ាងទៅឧទាហរណ៍យល់ទេចឹងអកុសលកម្មវាបង្កើតចឹងក្នុងប្រវត្តិបើក្នុងបដិសន្ធិកាលវានាំឲ្យកើតជាសត្វដែលឆានរូបប៉ែតអីចឹងតែក្នុងប្រវត្តិកាលវាឲ្យផលមកអីអឺជានិរូបអត់ស្អាតអីចឹងទៅឧទាហរណ៍ណាមកប្រោ យល់ណាស់បាទបាទអូខេដល់ពេលកុសលកម្មក៏នាំឲ្យទៅកើតជាមនុស្សទេវតាព្រមជាដើមហើយនៅក្នុងប្រវត្តិកាលក៏ចាត់ចែងឲ្យមានរូបសន្តានដែលស្អាតសមសួនសម្រាប់សត្វដែលឆានក្នុងប្រែទាំងឡាយផងដែរយល់ឧទាហរណ៍ដល់បុគ្គលនឹងកុសលកម្មរបស់គាត់នាំឲ្យកើតជាទេវតាមនុស្សហ្នឹងយល់ទេអឺអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាបើពេលក្នុងបដិសន្ធិកាលណា គឺគាត់កុសលកម្មវាផលិតកើតជាមនុស្សទេវតាតែនៅក្នុងនឹងដែរបើក្នុងប្រវត្តិកាលក៏វាចាត់ចែងឲ្យមានរូបស្អាតសមសួនសម្រាប់សត្វដែលឡើងនឹងប្រែតដែរយល់យើងក៏មិននិយាយទៅមនុស្សទេវតាបើមនុស្សទេវតាវារឿងដឹងថាប្រវត្តិកាលពួកគេចាត់ចែងតទៀតតែអាពេលដែលកើតជាមនុស្សទេវតាបានសុខសលកម្មនឹងប្រកបមែនយល់បានអឺ ប៉ុន្តែតែសម្រាប់មនុស្សដែលប្រេសន្ធិរបស់សត្វលោកដែលប្រេសន្ធិដោយអកុសលវិបាកសោះណាប៉ុន្តែដល់ពេលគេចាត់កុសលវិបាកវាឲ្យផលក្នុងប្រវត្តិកាលគឺវាធ្វើឲ្យមានរូបស្អាតសត្វដែលឆានសោះនោះរូបស្អាតគួរស្រឡាញ់ដែរយល់ចាចែកដែរយល់ទេ đối bọn anh ta sao không anh nhỉ ta sao mà nhé cứ ta sao ta không sao ai hô hai mà nhé cứ chìa phó robot cộ sò vừa bán chưa ta không có bao tài cao mấy bây giờ thì cá lệp để xăm thì cá không có chìa cộ sò à bịa mấy nhé nhóm có cá đặc biệt lấy và bao tài cao nó có chìa phó robot cộ sò tay à bịa cái chìa này mấy nhé cứ
chia ác sao được bác không bà thì cả rồi đấy chân chân toàn mán chân phụ bán chất có ai nhắn rút ở cả là bàn này lấy những chỗ là chất này nhớ cứ cao ba chất miền dịch ở đây sọc hai coi chùm rút ở rút riêng cái cứ miền sọc hợp hiệp lo rừng món tam sọc cuốc này hai cờ thua ở rút riêng cái qua thọ sát là đôi đẹp hiện cha cô tha cao bà chất lưu khá hai riêng cái của tư đại rồi đấy viện nụ ai bật chết trầm trời na cao bà miền chất mình sợ bài thì hai rút riêng cái của rút rôm sai món sọc hiệp của chọc sói đôi đẹp hiện cha lục cô tha cao bà chất rút rôm riêng cái của trút trốn tới tam còn lại vô nữ xây chương bồ chương mong thon anh xe chưa vậy cũng bao nhiêu cái so là cái bồ hoa nhầm cái à chẳng là bọn thay xe prai với tôi cũng nhận khôi cái vậy chưa bọn thon anh bờ cái bờ kia liên mặt bờ kia cái mình thấy vừa rồi xuống một trong bài ở trong những cái cũng thấy càng nghe cái là bài từng cười cài phụ miệng mắt không nè cười cài vậy nhung cài mấy cái cũng nghe ở trong những cái vậy nè dập mẹ bọn thằng nghe nó bọn chỉ ly gật mà rồi bọn ai trong chụp một nè kêu cài mấy nè kêu bàn tay chụp kia đó là cô nhá chà bị quạt chân bị điện quạt video call nhá bị quạt nơi sờ lại bất nát phê đài mà nụ mà nẹ xoắn tà điệt thì hai tựa ai dưỡng mán đăng tìm cực chất thằng nông bà các bà bàn rộp bò chỉ tìm cực chất rưu xong đôi bầm nó phê ná mục mọt có phư thả các bà mình bàn tàm bầm nó phê ná mục mọt có sở áp mình sở thả chẳng nói chẳng nó ní sốt tái rú cạp láng sốt tái rú cạp láng rốt chất chẳng nói mục mọt phư thả quá chừng lâu nhìn nào lại nè một một từ là nó chứ bữa nay là mơ khơi chứ quăng mẹ này ở chữ nó cứ một hay ao ý nước đôi mình sao ấy cụ sao ao ta เอาโอ้ลูกเอาโอ้เป็นรอกลายบาดเพิ่นรอกลายคืนนี่น่ากลายน่ะเอาสดำให้ជាមួយនឹងអូតានោះសេសបាត់ពីយ៉ាងលោកគ្រូសញ្ញាស្មើឲ្យហ្មងមួយនឹងចាមួយនឹងអត់ត្រូវសញ្ញាស្មើខាងលើមែនចូលវាយតសនមកឲ្យវាត្រូវទេចោល เรียนพอบ่นั้นน่ะเติมเติ้ลเด้เด็ดตาไอ้เด้อขอบคุณจังดีเลยบัดบัดกอสะอาดของเก๋ลูกโหลบดอยให้มันยังตอนนั้นตอนครับ Uto cả anh nhang rúp ở cả lá bàn đài cá và Uto chỉ ti sợ bài cả miền rúp có phứ cả đài rúp riêng cái có thoát xót xa cá đại dương bao bao nơi cần lành ký nên sập phốt xịt nên lót đài miền nam mày sát rúp sát miền nam mày sát rúp chấm hai Uto đại pa tranh pi cần lành ký nên sập phốt chẳng nụ có miễn ca cho đá láng lỏ đài. Kê-ri-a miễn ca
qua từ chấm hai ưu tục đó là o sầm rạp riêng cài bọc luôn đòi đặc biệt xế thế thôi thì hai này ca miễn ở dụ về môi khoảng đại nào là mình miễn ưu tục chỉ tìm sắp bài tê rút miễn sắp miễn sắp hiếp sắp sắp vô nâng miễn sắp hiếp mình xong xong bạc gọp đại ca đại dương pra nơi cần lại kê nâng xong phút liệt đoàn đọc đại mình miễn là máy sát nâng miên ru có mình sát sau cặp hiệp có mình lõ kê ria vi chạm mình ơi phát nâng chồng hai ưu tốt đây mình lõ nông ri cài bỏ khuôn đòi được biệt xinh xế có chỉ hết nây ca miên ở dụ quên mũi bỏ đài chỗ nông miên bị chạm nây ca bỏ mra bỏ ngũ ta mà đợi cá nây bếp nông đam chư tiền lai chỉ đam đa cá rút ưu tốt sốt ở bán xịt mời ui thò đam chơi luôn nữa để dừng hai đam chơi luôn hàng ngày nữa vì anh mình chỉ bị tân tri để đam chơi nữa rồi đấy chưa anh mình chỉ vật tiền thế nhưng luôn mấy cái bảo mình chỉ vật bao hà luôn vài dư nữa thì sao không pro nữa vì anh chỉ bị tân tri mấy tay vì cả làm luôn ủ tóc rồi bán chưa vì chưa ủ tóc chưa rụp sập chúng việc chia sẻ tất cả át thạc cả cả là hết thở ru và miền ru cùng bay miền miền gì khá miền bà thở bay tây châu về vô á a pa bà thở bay a pa tây châu về vô nơi cần thạ ra sa ao chia cần thạ biết văn nặng cần thạ văn nặng cần thạ ra sạ ao chi ao chi chắc là không nói việc việc cay lên đào vậy cái đào ủ tọt đào sao về rung ban đào sao ủ tọt nhiều lắm hay đào về răng lắm đào chơi về răng vậy nó để sao bạn thay chân đào à bạn thay chắc là bây giờ ba ca sát thiết ba xây không cay nó hết đây à thiết cái đào thiết cái chuyện nó hết văn phu ở phía lụt lọt lại giờ anh đang bị chia ca bầm rai bầm ru thì giờ bán này ru bật thoa đại ca lang ru tọt sọt ta mà đợi cả giờ bán chẳng để dừng hai thập năm ta bị đau hình miên chỉ bất mệnh miên chỉ bất tê viêm mệnh miên chi bị tân tri giờ chi bị tân tri bằng cái hai chỉ bất vô đấy đam chơi bọc hàng cai thằng ón nó bị sọt tai chi u tọt sọt đấy bị cai pru u tọt sọt u tọt chơi rút sọt vô bán a à há có khi lại chạy rút còn miền vậy đấy men dương đại tại đó cô ở viên nó bị phai tai chi viên thằng pia hang thế men thế u tọt dương sau tật nó bị chạy u tọt thằng off về lần xong bây giờ thằng u tọt chơi rút bị miền a há rồi vậy miền là hà không được có bị miền là hà đây miền ở là hà thì té cái là hà bia mình mệt cả lắm bia miền chỉ vật đôi dương vô lực tệ vô nữa cô bia ở miền chi bí tân trì vô bán ba thêm một kiện a ha ra ao chia đại kỳ hai tha sa ra rư khlam rư khanh đại miên nơi trong a ha có ác nhang rup ở cả lang ban đai cal ba body po rư pra pra a ha rư khnam đa cau nó sam cau gây lục hữu bu sam cau gây so sam song cau đai trâu thiệt nưng khluon rup tang lai nưng chmran lang đai miên phiep phlư khla sroh khuat nâng miên sốc kịp là o cao bà bò đi phô rưu bà bà hà hà rưu thăm lưu thăm là cô bà lưu thăm mình chữ phô ta là cô mình thơ nè nâng khôn đôi nâng khôn mới thích nâng khôn nâng khôn nâng khôn
rút và gọi tăng lái nâng chậm ràng láng đòi tiếp mình đi xa cứ tham miên tập xâm bôn mình sọt lá nâng mình miên phục tiếp lo để dừng hai tháng cả rút kịp việc này rút hai đứa nó bố cô để miên ca prong bà giặt để miên ca prong bà giặt trong cả bòi phục nơi hát nâng bà bà xăm sẵn cơ để trớ thiết nâng khuôn tư miên ọc ca miên sọc tiếp lo nâng ở dù về. Sekadai khang lưu ni tron tai chi sekadai ati bai dam bai a jul ban nơi sa mut than ro ba ru bun yang chi pratham tai ban no sao ta chun tang lai nang ban chong cham nơi akara nei dam nai ka lang ro ba ru pro sa mut than bun nu yang kusna ne na min ro ku Krishna chieng sẽ đại bài này dạng xí người thèm tiệt toàn đấy ba vô lần đấy thằng con vô lần không vô lần không vô men vô đấy vô men dù khăn tôi chết chê cừu đà toàn dù toàn dù đo mẹn tên ok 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 mưa đi sẵn á không ăn mưa bị ăn thì bài không phải dùng bài play sẵn ta thả bàn đa một hàm buồn lục nữa rồi đấy ta bị nhau mưa mưa kê tha này cầu sá lá mà phi sang cả tàng á chặt thì cả sàn tàn đấy cả mạ một hàm là ủ phạt chân mình đây thầm mấy mình đây tha cầu sá lưng ạ cầu sá đá rồi tạ tay hào xong bay lên chùm nuốn mà thấy pram praka cứ ca mau và trả câu sáu nó cứ nói lừa mà hạ câu sáu nâng ạ câu sáu ca mau và trả này nói lớn nè ca mau và trả cứ ca mạng câu sáu nâng ạ sáu chê tà nà mà thấy mà đi mà đi đọc mà này trầm đặt đọc vì nó không thấy thấy những rupa và chả pram tiền và chả na pram nhang rupa cát rúa cảm vì này than nhang rupa cát đòi miên sớm một than một viết cảm vô nữa chả ao tăng nơi pro vì này thà ở cát lắm full offset về vì này full set về ao tăng nơi pro mà hay cái pháp thác cần nề cần nề không không cần nặng không không cần nặng cứ có hạt rót cần nặng rồi đấy hay rót chặt tăng vị upa tề cần nặng này và để sản thị chặt cái này nếu mình tháp vị để sản thị chặt cả lá rót có tháp vị để sản thị chặt upa tề cần nặng này để sản thị chặt vì mình thấy tề cần nặng mình thèm cái cần nặng đấy chưa miền tề cần nặng tao ấy miền trập tới chẳng kia tha rõ rõ khả nạ này rõ rõ khả nạ mình này rõ rõ khả nạ chẳng mình khó lê tha khả nạ nó chia khả nạ ra bó hổ viên cái chất khả nạ bó chất y nha cái đó chứ quá chất cái đó có tên mía cam mạch cho rút rõ bật tư nữa rút cả cục cam rõ bật tư nữa cục cục khả nạ ra bó chất đó vô này chờ vô vô sao nữa chờ miền đây tha rùa đã ở cả pro cam nó ở miền ở từ miền chặt cả láng không có sinh con to cả nãy vì thấy chặt thằng ông đó được không rùa cả pro cam nó cả láng cả
ចាយល់ហើយចាយល់លោកគ្រូឧបាធាចាប់ដើមតាំងតែទីឧបាទេសន្តិចិត្តហ្នឹងឧបាទៀតទីក្នុងគេយល់បាទចាយល់ក្រោយពីប្រទេសន្តិចិត្តរួចມັນបឋមអពវង្កចាបើអត់តមានវិធីចាត់កាត់ມັນពវង្កទី1វាកាថាពវង្កទី1ហ្នឹងមានទាំងគ្រប់គ្រប់គណៈមានទាំងឧបាទៈថេថេខាងកណៈក៏មានកម្មជារូបដែររូបកម្មដែរយល់ទេ ចាយល់ហើយចាយល់មានការបែបឡើងវិញស្រួលយល់ជាងហើយគេប្រាប់ទៀតថាអច្ឆតិកៈសន្តានេឬអច្ឆតកៈសន្តានេះអច្ឆតិកៈនឹងអត់សូវល្អឯងអច្ឆតកៈល្អជាងឥឡូវគេប្រាប់ថាក្នុងសន្តានរបស់យើងក្នុងសន្តានរបស់បុគ្គលហ្នឹងអត់មានរឿងសន្តានរបស់អ្នកដទៃទេយល់ទេចាយល់បានហើយណាលោកគ្រូដឹងអច្ឆ អច្ឆតិកៈសន្តានណាណាសន្តានរបស់យើងឯងលោកគ្រូណាចាចឹងយល់កន្លែងហ្នឹងណាយល់យល់ចាយល់លោកគ្រូហើយបើយើងមើលកន្លែងហ្នឹងគឺកម្មៈ កម្មជរូបវាមានកម្លាំងខ្លាំងគ្រប់និយាយគ្រប់ខណៈចិត្តគ្រប់ខណៈចិត្តនេះខុសពីនេះនេះពីខុសពីអីគេអូតូអូតូការគ្រោះចិត្តនៃការគ្រោះចិត្តនឹងកម្លាំងវាខ្លាំងត្រង់ពីបឋមអពវង្កឧបាទកណៈនៃបឋម ເດີ້ເປັນຄັ້ງບາດຍັງກໍដល់ປະທໍາອະພະແວງອຸປາທະກະນະໃນປະທໍາອະແວງເຕີບນີ້ແຈ້ຈັ່ງເລີຍໄປໄດ້ເທຕິໃນພຽງແກ່ບໍ່ປະດິສັນຖິຈິດນັ້ນອາດມີເດບາດ អត់មានទេអត់មានរូបកាយព្រោះអត់មានរូបកាយភិជ្ជិតទេហ្នឹងហើយអត់ទៅទៀតដល់ពេលកន្លែងឧតុនេះឧតុជារូបនេះរាប់តាំងពីណាតើឧតុជារូបនេះរាប់តាំងពីហេតុតិកណៈនៃអីគេនៃប្រិសន្ធិចិត្តឡើងទៅហេតុតិកណៈយល់ ចា៎ដល់តំផុតទេតបតាវៈឧតុសមុទ្ឋានរូបังអច្ឆតัญចៈវិធិយចៈវាកើតទាំងសណ្ដានក្នុងអច្ឆតសណ្ដានិងបហិតសណ្ដានណាចឹងឧតុនឹងវាកើតបានទាំងពីរមានន័យថាវាជាកើតពីក្នុងផងក្រៅផងក្នុងរាងកាយរបស់យើងផងវាក្រៅរាងកាយរបស់យើងតាមការសំគាល់តែវាខ្លាំងនៅពេលណាខ្លាំងនៅពេលទេតកណៈយល់បានពេលដែលទេតកណៈនឹងប៉ះទប់មកបាន ไอ้รอบตามปีนะรอบตามปีปฏิสัมภิกามัจจรูปเทตกณะរបស់ปฏิสัมภิกมัจจรูปมั้ยตามมัจจรูปมั้ยยល់ហើយមានន័យថារាប់តាមเทตกณะនៃปฏิสัมภิกจิตម្លេះមិនបែរមកព្រោះឡើយត្រូវរៀនអត់តាបានយល់ដល់ហាខ្លាំងនៅពេលណាអាហាររូបខ្លាំងនៅពេលណានេះ យឹមមើអោជាកសង្ខាតោហារៈអច្ឆរណកាលេថានបតោវៈនៅពេលដែលលេចចូលទៅហើយតរដល់ថេតិកណៈនេះតរដល់ថេតិកណៈទើបអាហារនឹងវាតាំងនៅបាទយល់ទេឯជានឹងយកអស់ពីដល់ហ្នឹងសូមបងបងកំភៃនេះទៅព្រួយទៅ lép cũng tại là cũ, đầu tiên họ ta sẵn là không có vì mình toàn chơi lép mà hả, còn là chẳng nào tốt ấy là cũ thầm, dương mình đang thầm việc chơi lép mà hả, dương chẳng nào cái này nhá, đang mình đây, tự bọn mình tham chơi,
Nhôm ở toàn chạy sài vậy là cùng. Nè, kêu với mẹ chạy sài thế. Thế khi ông bên thắc khi ông nè kêu mà vậy đó. Dạ. Mấy trang tội là kêu riêng là hôn mẹ. Nơi viên là bác trở ấn tiết đây là cụ thử nơi chui bền. Anh không thích chạy hôn ở toàn riêng mà trời. Dạ. Yeah. Nhóm riêng thả mặt tay là cụ. Lục cụ lục cụ văn thang khai lục cụ rọt chào lại lục cụ. Nhóm viêm thái đăng thà. Thì rụa nơi khăn ông tay nó lếp lếp nhóm viêm thái đăng. Xong bây giờ cũng tha về riêng thoa năng lệm lệp xong bây giờ chia chia sáng nó có nhóm ở đài ban đăng. Anh nhóm có đài ban chứng ngọt đây. Tại bởi nhóm ai kết tích về để nhóm khơi đó là con tại đó thay tệ khả nạ nóng cao chỉ ti lệp. Nhóm còn là nó khơi nha chỉ ti lệp nóng nơi chỉ bê nà vinh đề nóng nhóm bên kết tích mềm mạnh nóng chất. Ok nhóm bằng hàng. Tầng on năng sân ấy nè. Đăng chỉ khôi trên sân. Lấy chúng chập làm bỏ phải mùi muối nè. Chập cô bàn nữa. Chà. Bạp to nó không. Một khánh đó là. Ơi. Đại gửi chư mua cổ khăn. Lục cô cầm lộ, ai lục phu tổ la lư, lục phu, ai lục cô. Lục phu tổ la tâm tham mạnh. Mẹ rương trong là rương phu tổ la có cả thạc sau lúc bạn. Chấp hẳn. Cốt cát, cả là ná, phu. Ông già đó mới có lôi cụ tựa lạc gặp các cạo ma chất ấy. Thật lẽ thật làm có độc tăng bị lưu gọt tha mà là cũng. Vá? Mư thật ọt xmàn đó lắm. Ọt xmàn đó mày? Bị gọt phạm nâng ọt, ọt nâng khơi, bị môn mòn mà đa nâng khơi đôi gọt phạm nâng. Nói cậu bạp hỏi sự kết khơi khơi mềm. Khơi kì khinh phương anh cả tô xạ mình. Khơi anh ta lục cú chụp ác cơ sò bị bạ trơn. Bọn tay chăn tệ khăn. Khăn à tệ. Mình khăn thòm mà đá. Ok. 32 អ្នក ដែល មក ប្រោះ ចូល ដែរ មក ប្រោះ អត់ អត់ ត្រៀម ជេរ លោក គ្រូ ទេ បាន បាន លោក គ្រូ ត្រៀម ជេរ នៅ ជេរ លោក គ្រូ រឿង អី ចេះ អត់ ទល់ លោក គ្រូ មិនដឹង ជេរ រឿង អី ទេ ចាប់ អត់ បាន សេចក្តី លោក គ្រូ មិនដឹង ជេរ បុព្វហេតុ អី ត្រូវ ត្រូវ ជេរ លោក គ្រូ chế project khăn sao rob rồi nè ắt miên chế phong chế ta mẹ nưng chế ta mẹ nưng atra nưng tách phọt đấy lục cùng nằm bên cạnh rồi chẳng cái bậc cốt smartphone chẳng bên dưới tam đại lai la má lúc đó tiệt hà cùng vô thả tôi nâng vì ạc khăn xa này ai chọn mông hay mua chôn mông ta mua mới nhìn chọn mông hay hai mua hồi chỗ đấy nông mông liền đầy cài bình hề này à không khá nó mình chạm mặt trời này không chà sao bọn anh là o thằng o tao với chà ra nhóm cô tao muốn nó vậy vào thằng ngày muốn kia từ tao tới cái thà kinh gì thì nó kia lơ chơi một tháng á
nè lưu anh mơ hai cái thà papa mới chả cho nâng ở nè ở miền ấy thằng ở lưu chương gì mùi đang lưu lăng men lục hữu chương nâng cò nề ở miền bình mục ở trai mình thôi mà đà ai bắt đầu địch một pê giải chặt đang thay quạt kịch ấy không chặt ở lại với tai quạt ắt miền mà phật phơi gì những riêng bàn bàn này ấy ô ắt miền bàn mà cũng cứ chửi mũi đặc biệt câu câu một chuyện những quạt ắt thuộc vực hạt riêng cái đó là bây giờ đã quạt cho nhì nhò trường riêng cái kia của vực hạt chặt kia của vực hạt mềm lung lung hết ok ta to mẹ bình dương tập thạ ca mau và chẳng phải là sự một thạp ế và chung phía tên này cứ chỉ phía đa sẵn tay phí phẩm rốn này ca nhàng rút và ca láng bố cam nó chẳng nói sự một thán buồn một thán thẻ buồn phía thạ cam lộ anh cứ chê chết và nà chê thật sắc đá bà có không chật nụ nụ tu chi dàng nà dàng nụ cỏ đòi rô chê thật sắc tăng ốc mần mến sọc tay ai nhàng rút và ca ban thì chưa nói lúc cũ cái này nó bị ảnh hơi vậy lúc cũ bàn đang ngay ca ma và chả ca ma và chả rú pa và chả rán á có so chân đọc phí mà hai có so chân phòng bảy chê ta na chê chê ta sắc một phây đai bà co nóng ca ma và chả chân một phây nút chê ta na pram đai bà co không rú pa và chả so chật pram đuông nút chế tân a tèm hai pram ni ai a nhang rup a ka lang ba rup đa ka pro kam ku chế tân a nuk trời lu hai tha kam ma chiru yole chế tìm ai chế tìm mùi tê đa hai rup a tân a rup như vậy chưa rưu ra là lọc mà hà nam mươi các bạn đấy con cung tử lan đang con thon chậm tạc cai được hơn cha là cùng ngày muốn mình cái sông cái nhưng mà đâu giờ tạc cai sông chui cai à cái nào rút nhóm nước cái này đó còn cái sông cai à cái nào rút cái đó cái tờ ok ạ, phí xong cả thằng, chế tà na tăng lại để hai thạc cam lúc mình mến chỉ chế tà na chuộc rư khơi tì cứ chế chế, à, tây tạ chế tà na đại trời cam nhàng ở cả lớn nông sẵn đàn đâm bấy ai phó không phục rồi dê sru sạp thập lúc đã phí ạ phí xong cả thằng màu nữa đại bài thạc trứ cam tạ tay hơi nữa phí xong cả thằng bài hạt đỡ đại trời cam tạ tay để tôi phải chạy tạ tay cho lòng để tôi phải chạy tạ tay nhé cứ chia chê tà ná phía địch miền này thả ở gió chết đi tì cứ gió chết một được bán yeah. Toàn ấy con lục một bà chẳng chê tà ná đại ca không chật hạc xo chật đập ý mà hạc xo chật phòng bấy nên rupa và chật có so chật pram đuồng nâng chia chê tà na đá cát khăn ông chết mùn chết mùn đúng đấy ba achatika quay lại sư mô tha phê tê chê tà na tê trở bàn tạ tay tam xong khu đâm bay ở phòng hữu ánh
đam bê ao phao lăng mình đam bê phật lát phao đi nói chuyện ra bị ao phao lăng vô thay ao phao để cho là mình đam bê phật lát phao đam bê phật lát ba đấy vị ba nụ ấy đã chơi mà mong hoàn toàn là giờ lòng chơi mình men chỉ ca ao phao nóng sầm đan nè đợt tây lai cứ ao phao nóng sầm đan cái bậc luôn bọn nó cứ tha nhang rúp ở cả láng rộp chặt tăng phí upa tẹt cả nè xây ăn phí giáng chừng bò chừng rút của bà này xây chừng bò chừng rút này không ai dưỡng thì dùng chừng bò chừng rút bà chết ăn chừng rút tặng ơ mong bỏ nghe ngay bỏ tặng ơ thằng phí gì đó upa tẹt cả nè vô lớp của tôi là bà. Một khăm là hơn chị một sở nó để thả chạy bọn nó sợ nó mù lớn ok chân vô lượng học nghĩa vâng ok miền miền tiệm buổi tiết cái thẻ khả năng này trai tha rô rô khả năng ca nhang rút và ca lăng của ái mình mến ca lăng tài mùi đòn nụ tề cứ tha nhang ca mạch rút nụ ở ca lăng mấy mấy to nhiệt rô rô ô ba tài khả năng thể tệ hàng kẹo tức lúc mình chạy tha cái nạn này vô này vô là đấy vâng tam sân đây là riêng rộp một tam lập đạp đi chỗ chạm ở bàn một một hàng cam mai chủ lúc tương lai đời rộp chặt tăng phi ô ba thay cái nạn này để xong thị chất áo tài à dụ rồi bỏ rụp cực tập phẩm phẩm cái nạn nay chất là luật tử có cao lão xa chỉ thầm mây rồi hốt đó rồi hốt rồi cả nè rồi cả nè vô lấy chà lúc cô xong xong cái lại đậm phần cả nè nên bây giờ lúc cô bây giờ lại đậm phần cả nè đấy nhưng mà cái lại này nhưng mà vô bằng một tham biểu đi rùa ayu rồi bò rùa cứ toa ta đầm bơ khả nè chết ban vi rồi lót chẳng về để chết cài lang rồi lót tới cài lang rồi lót tới đầm bơ khả nè ban ayu rồi bò rùa mỗi vi lót mà đòn bên chẳng lại ní rùa để cài rùa cam nó cứ cam mà chạy rùa chẳng lại nó cứ kêu rùa tăng pi upa tẹt khả nè nơi bà để sẵn thị rộp đó nè, rộp là hô to ta khúc đồng bờ khả nạ chất. Dù bò rùm nâng, mùi nâng cư vi ả lột. Thấy vi ca lãng thamay bà to ta tiết là hôn. Có rộp khả nạ bà to ta tiết nơi ta ca lãng rùm nâng khăn ông tùm rũng đồng bờ khả nạ chất ả lột. Vi ả lột mùi vi ca to chẳng lâu. Chẳng mến lúc cùng. Bơm chân rõ ngay, rút vãi cả rõ ngay nữa. Miền cam mạch rút là hốt, dù lấy. Dạ. Áp bẹp quan hay không phổ vang, áp bẹp quan hay không? Cái gì? Thầy chật đi tì. Thầy chật đi tì. Phụ vĩ sát rút khả nạ rồi bó. Chật. Chật. Tăng tạp đây sẵn thị. Lúc hút xong bà chạy thống năng tích, vĩa cát rút khả nạ rư co. Chất bao đập cả nát ban việt cát mà đòn và đập cột đầm bờ cả nát ban việt cát đầm bờ tiếp việt cát tiệt như thế thà đầm bờ cả nát cột trong thà cái việt thà lốt đây vì lốt hết việt cát mày tiệt trong xu là cũ đã tiệt tông người cam mày chịu nước ban đo lấy kiệt đặc là cũ đo hạt gì ạ
ហត់តិចជាពូពតាមគិតទៅវាលត់ហើយវាកើតអញ្ចឹងមានតែមួយរហូតមានតែមួយទេកើតគាត់ថាវាតគ្នាតែមួយទេអត់មានចំនួនច្រើនលើកវាចំនួនវាអត់កើតមួយរហូតបើសិនជាយើងចាប់យកនៃដំពើកណៈម្ដងហ្នឹង ấy chưa tao mày mày sầm nô tí mũi em chẳng đăng tẹt tương mùi cam mai chửi rụ nước ban đầu rụ ấy khá đại là cô hạt tự giảm thô và xa từ rụ anh tri rụ anh tri giờ rụ hỏi nhịp phục từ rụ hỏi các ca mùi đâm bội đó nâng này phần đấy bờ sân chỉ toa tại rụ mũi phần đấy là cam mai chửi rụ ở lốt môi hái bàn cam mai chửu thay cả làng chẳng bàn này tha không bảo vật cả nó cam mai chửu chấm nón bảo viết nó ăn miên làng ăn miên chọc tề nhưng mà chỉ bàn thật cà rốt chấm nón việt trời ớt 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 chỉ bàn hết phần bờ sân chỉ cần cứ bờ sân chỉ viêm mũi cứ viêm mũi là hột không bảo vật cả nó cứ mũi là hột chấm nón nó bị ớt cả thì tại sao ta cha ở lốt hái bàn ăn thay cả bọn thao bây giờ hình trang rob chấm nút này kì nhom nhom mặt chữ ba hai k rob chấm nút nâng trời ớt và nó còn là trang vật chẹt ha bà sân chỉ rút cha rồi lót rút mấy cát chẳng chấm nút bà sân chỉ dương ai rob chấm nút bán chấm nút nó cứ như tầm mùi rồi hốt không bảo vật cao và dương nâng tăng vì và để lấy chơi thầy vậy để cái pháp này không lấy cái tha rút cả rút cam nâng miến đọc cũng bay miến hạ thì dạ rút entry dạ rút vậy chẳng nè bà đây cũng buồn này Andrea rú cũng say khác. Andrea rú cũng vậy, bà sa thay á, kia vào rú, phí chỉ vật tạo rú mùi. Bà, anh ấy gọi Andrea rú mà nhá. Dạ. Bà. Hay hốc bộ khả thay mùi. Chắc anh ấy mà buồn, buồn bộ anh ấy buồn thiết mà má. Buồn buồn thiết đâm vậy. Đâm vậy. Nhưng vô cùng nóng thay ai xua thà rú nước nơi ta mùi mà nhé. Bà, đôi chạc khổ, chạc khổ sao cũng vậy nó. Bà ở đây là bộ trong vậy thôi cả lạp này ruột nắng vì ở vậy đi chân ban biết đôi chỉ chặt khô cả sàn chẳng dương miền cả lạp rồi bà chặt khô cả sàn nó bị trào mềm như tầm mùi tiền chẳng nó cũ chẳng bà sân gì cam viết nhưng cái thao viết chỉ cam mai chỉ ruột chẳng bà sân gì viết rồi lột háo viết cát rồi lột hai bàn cát rồi lột hai bàn cát chẳng chìm nuốt nắng chấm nón này chặt khô, và sát rồi có ai gì ra chặt, chặt khô, cả lạp, rồi bao viên nó cứ ập cả lần thì bà tham mạn liên đây tập ăn đang liên chăng mà bà đang ngày thế anh vô ra vô lại đi bán á, vô lại ha cam ma chè rụt nước miến đập bay đến khi chọn dây thà rút để ai cũng cả làm cũng cảm nó cũng đập bay rồi đấy ba và tay hương mấy những người ở tại con thì nó chọn thà cả làm cũng khả năng to đo đập phải khả năng ban nghĩa rút nó rồi lột đòn thế à đập bay nó mui na cả đâu rồi tại cam mà chỉ rút cô biết rút đập bay biết rồi tới ban cam mà chỉ rút nó đo đập bay luôn đập bay rút mày nhé rút na cái đó ở đặc cá rút cam đi tới đặc cá tăng tăng phí upa theo cái nát đây và để xong thí chặt lấy ở đặc cá rút cam bạn chẳng hay rút được không nè bạn thì ở chung thạc cam mà chỉ rút và để xong thí cam mà chỉ rút như thế này rồi đấy bạn đã mê đây thì là sầm núa nhóm nhóm trăng và chẹt tẹt tông chỉ mùi nâng ở vị thang cao chia khả nạn chẳng bờ tam vị khả nề nó cứ ban này tha cam mai chửu và đệ sân thi cam mai chửu cao tháo
group đọc phần phần cả nạ chất và đây sân thi cam mai chủ nâng nâng rồi luật phần tái cam mai chủ mấy nâng cả làng nâng này phần tái chấm nuôn nâng vi bà sân chỉ việc cao chắc mà đây tha bà cao ông mà tha miền và đây sân thị nâng lực nông và đây sân thị cam mai chủ nâng miền ông mà tha miền chạc khổ cả làm mà liền phần đọc cả nạ khối co chạc khổ cả sát chạc khổ chạc khổ cả sát làm nâng nơi cho chấm nuôn phần nâng từ đài là hồ chán là ban đây chấm nuôn nâng bị ắt cao rồi cô giang cho tỷ riêng này vì ắt thông thoát ឃើញយើងទៅដល់នឹងអាចច្រើនជាងមុនហ្នឹងមែនបាទបាទខ្ញុំនិយាយអត់យល់ម្ដងសួរទេបើតាមដែលយើងឃើញគឺរូបរាងកាយយើងហ្នឹងវាចម្រើនធំទៅធំទៅពេលដែលធំទៅធំទៅហ្នឹងក្នុងចិត្តថេងគិតថាចំនួនកលាបហ្នឹងគឺវាច្រើនទៅច្រើនទៅប៉ុន្តែតាមន័យដែលមេរៀនគាត់កាន់យល់ថា lọt mùi hay bạn ca thay mùi tiệt lọt mùi hay bạn ca thay mùi tiệt chẳng vì ở miền say mà chùm ngũ vì miền là bó mà chùm ngũ còn tại ở miền rịch bằng thèm cho ca thay nơi bê na bạn ở dưỡng nâng thường đôi thông thoát tử thay ngọt ngon chẳng lúc hùng à chẳng chẳng à chẳng ọt tế thay ba ok còn chăng nâng à miền này thà rút chặt đại việt cả láng việt luật tới hai rút mây đại việt cả láng nó cứ đi thông thế mà nó tràn chừng muôn bà tràn chừng muôn mẹ là lọt muôi cả muôi chăng mẹ luôn cũng bà lọt muôi cả muôn miền này thà bập rào phi sa phi chia xác cái hai cao sẽ cả đổ tại bập rào phi sa thua cái hai thà rút chặt rồi luật tới rút mây cả láng hay à rút thay cả láng nữa thì họ dừng chặt chiều chua nhưng có rút chiều chua nhưng bị cả láng là mỏi. Men từ thưa à nó bị chặt đôi dừng xuống con hà nó bị thưa tới vì khai chỉ chiều chua đi miền này thay cả láng thay nó cả láng chiều chua mà cả láng. Dạ, mò tăng thì cả mò. Nào ngày. Dạ. Rồi đấy. Rồi. Rồi ba. Hay rồi thay về override. Miền nào bị cả thay à nó cả một mấy override chả chẳng mà nó rung ăn cả hơn. Ở miền thêm chùm nguồn, đó là chẳng việc thông thông tâm nè. Bà thật bất vẹt tơ na thì cần ta việc lốt hạt mây việc cao. Thật việc cao mà việc ăn ở lông đã muốn á. Bạn. Hữu chân xung bà chết. Ờ là cũng như bà xa bì bong bàn thao mến tha rút bọc quật. Trong bộ vật ca bà chạp bọn nâng cứ chỉ cam mà chạp rút nâng ai chân chân bà chết à. Cam đại nô mọi rút nâng cao nâng bìa. Bìa chanh bì chất nâng nông bộ vật ca nâng. Rư có vì miến bốc xong vì ở tay tất cả màu đáy vì phục chắc màu đáy được không? Tập thị xong thả tăng. Miến này thật chê tà nà phí. Chê tà nà phí ở tay tạng. Chê tà nà phí ở tay tạng. Chẳng rõp cho tầng phí. Ở tê thì... Tầng thị ca là một vật tất cả mà được không? Ờ, có chẳng là chê lúc hù, có chẳng là ta... chế tân nát thamay đại ca nâng nông bộ vật đại ca nâng viên lai thì chỉ cam mà chỉ rụp nâng nông ắt tế cứ ắt tế viên tư bậc ca bậc to từ một tiệt là bao đại dương từ tu lọ ngày nâng cứ chia chế tân nát ắt tây tạ tập ở ắt tây tạ môn tập ở chiết môn tập ở chiết môn nâng ở chiết cả lo tây tập mà một cái chiết cả lo chúng mình thấy chất bậc nhom sờ mình ắt ăn nhang ở nhom miên rùa hàng sai chia cam mà chia rùa tê à đây bạn anh nói chất chế tân na cái gì chế tân na không chất bạn chế tân na không chất à đây ở đây bạn là cùng nhưng chỉ lắm cái lại nâng lúc cùng nhom đi chơi mình đan bài kịch đo lại nâng đá dương smart của ta chất dương sạch kha ngày nâng chân tới dương sạch bài chất tới chân dương còn sạch kha tam nâng bà anh nói riêng bao chất tiệt đấy riêng bao chất sao luôn mẹ anh dạy riêng chất sao luôn cha cam mẹ cam phu là cam mà chưa rụp ấy cam ot bà lực rụp được chưa bớt sân chi chơi tận là nâng nâng nông chặt nâng nông tỉa tay tạ cao chứ là nâng sầm đá tận đo
vị ba chất tiếng lai để đa tu chi bệ sâm thị chất nưng mên đấy lục. Mên tê. Vị ba chất nưng vi rong ca phật mau sạch chi product bọ bọ lục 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 ru. Mên hay tha cam phi đất vi chi nẹ phật a chetana đai khong kosal a kosal bọ jeung nưng vi phật vị ba tục. Chăng là vị ba nưng vi yo mà prau nưng khong bệ sâm thị ca. Yol ban? Rư co pa vat ca. Ưu tiêu hoa tha được rút rơi vô lại đại cả lại cho nói tha chê ta na bị ảnh địch chê ta na bị chết môn dưới à chê ta na bị chết môn nâng biết ấy kì tu cam tu cam chê ta na đại ca không có sao rư ạc có sao bị chết môn nâng bị chết tu cam ưu tiêu hoa lấy dưng chất ạc có sao không chết thì bị cá rồi nè đó liên វាផលិតវាផលិតវិបាកទុកខ្លាំងចាវិបាកហ្នឹងគេនឹងឲ្យផលវាណាលោកគ្រូគាត់គេសັດដេរិឆានហ្នឹងគឺបដិសន្ធិចិត្តរបស់លោកដល់ទួចបដិសន្ធិចិត្តអាប្រដាក់ហ្នឹងវាយកទៅប្រើនៅពេលនោះយល់បានអាផលិតផលហ្នឹងវិបាកហ្នឹងហើយក៏យកទៅប្រើនៅពេលលោកគ្រូផុតពីបដិសន្ធិមកក្នុងប្រវាងឬក៏ក្នុងឯគេប្រវត្តិការលោកគ្រូជួបរឿងឯគេ ដំណសបាយឃើញតាមផ្លូវនៃផ្លូវជាផ្លូវដាក់ផ្លូវជាមកហើយណាជាអក្សរវិបាកជាយល់អត់ទេបាទយល់យល់ចឹងពីកម្មចាស់ទាំងអស់កម្មវិជ្ជាមុនទាំងអស់យល់ទេចាយល់វាជាប្រដាក់ដែលគេផលិតហើយចាំតែយកមកប្រើយល់ទេឧទាហរណ៍លោកគ្រូចង់ញ៉ាំ nôm again nôm cake kia mình vô mà sao vô ấy tới câu thôi nôm cake nên hai ban vô mọi được luôn nhầm à mau này khi phải lấy cái gì anh định đấy mà tại được vô nôm cake mà trai chỉ mà thưa bằng em đủ nhầm thưa bằng em từ và luôn làm mình nhầm thưa bằng em nhầm thì ha thôi mà ta chỉ nôm bài gì của ấy có thưa tới tam được được thế này nếu bây giờ bị chỉ mua thay chỉ bị bạn ấy nếu bây giờ bị bạn nó đã tôi chỉ phải sắp thi các bạn đã tôi chia phù vang các bạn đã tôi chia trộn tệ các bạn đã chua chia tạ tia làm bạn các bạn đã tôi chia ok son tay là nặng cái gì các bạn vô nữa chắc là product đẹp lật hơi đấy áp về để video mà prau luôn một chuyện ai phun là product nó chơi nha bên trên thì kia lật nào là na thì phải lật rung chạm nó dễ cái cứ cam mà được vô chưa toàn là đấy toàn lục kru tại bởi vì chất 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 rút ổn chân này rút cao rút chất lục kru bài chất ở lâu không chết bài chất bọn nó tầm đó chân thân là lâu chà chứ lấy chà lục kru không chờ lắm à chờ lắm à đấy chờ lắm nè mẹ rút cho lắm mà đi, rút nơi cho lắm kia, cho lắm, cất cho lắm, ta sẽ đáp lên cho lắm. Biết thay vị bạn nó cứ chìa Paul, Paul là chân, cha chìa Paul đại dương trời từ tua này. Chào tiệt đấy, mình chào tiệt, mình chào thu tiệt. Lục rù. Chô mình rô lục rù. ខ្ញុំយកអត់តន់ច្បាស់ហើយលោកគ្រូកន្លែងហ្នឹងគេឥឡូវលោកគ្រូអត់តន់ច្បាស់ហ្មងឥឡូវនិយាយអំពីអត់តន់ច្បាស់របស់លោកគ្រូវិញមិនខ្ញុំដោះស្រាយនៅពេលដែលចិត្តយើងដំណើរការផលិតនៅវិបាកពេលដំណើរការនៅក្នុងវិធីចិត្តហ្នឹងយើងមានចេតនាហើយចេតនាដែលវា
thưa ca nâng bán bằng ca nâu bị bạ chẳng chẳng mẹ nâng đúng hay là nâng dường hai tháng cảm mẹ nâng đúng à bị bạ cái chất nó mẹ tua cam hay là cũng thì phao là bọc cam vinh chứ không phải chỉ cam mà cũng chỉ chê tần na chê tần na đang hơi muốn chê tần na không thấy cái đã không có sao lưng ạ có sao lên cứu thử ông mà lúc hẹn là cứu cùng phong cảng chê tần na nó chê tần na chê tua cam có sao là lúc tới phải tiền mà hà có sao là chất của phong cảng chê tần na lúc lúc không mà hà có sao lúc mà chỉ một thân tua cam phao là bọc cam nó không thà vì bạn hay à cam nó dễ kia à cam nó mang rung chạm lật mà sân lật nhiều đấy yeah. À lật tập hoa lại chanh bọt đặc lại chanh máu nó vì miên nung son nung mà cao nung câu nung ấy là cụ lật chanh máu nó trong bên đây thằng bị bã cứ chỉ phỏng phỏng bị bã nó cứ phỏng bọt đặc dễ xuống quá bọt đặc ok để chúng ta bên đây thà chập dương để cả là pin là xài tơ mà xài nữa nông nông miên chế tân an nông nông mình đang dùng miên chế tân an cũng tự đuôi tay mình sẽ tự đuôi nó sẽ không cam ấy chế tân an nó mình sẽ không cam ấy nhớ chế tân an đã không cam bán chế tân an cao không thì làm đuôi nơi không ạ có sao đập pí mà hai có sao bảy hay năng rupa phèn rupa phèn chẳng bao giờ là cũng về chuyện lại chưa mình thích ban đây thà anh nói cái gì tạ cam đẹp lật rúp cái nào bảo lật rúp đôi chia rupa Arupa vị trả chế tân không Arupa vị trả tiếp và áp lực rupee không? Chà. Lật tranh. Kinh giấy tập lật tranh chỉ rupee. Tham mạch chỉ rupee. Chà, lúc cũ nhâm chú lấy năng. Ở đây, ở trên lò mê. Dớt vào lúc rupee cầm lò. Ok, chấm xong đào thà chế tân là nơi tí lít xong đào từ lò. Chế tân là đại ca không làm phê phạm không? Đã kia rộp ấn của cô nhé. Kim Long chê tà ná ca cực chất tăng 84 đường. Còn ta miên tại chê tà ná đã ca nâng nông chất mà phê pram thế để kia ao chú tha chìa tu cam tới phần lật rụp. Rụp thoa ca. Dạ. Tại khăn nông chê tà ná nâng cực chê tà ná tây tạ ca. Dạ. Chịt môn áo chê tà ná chịt môn áo chê tà ná chịt môn áo chê tà ná chịt môn vô này cứ mưa lại nhanh tết phải trăm nó sẽ khá tham bảo có đó mưa phải trăm là đủ khơi này ui thì hoa lấy lục cát ai có sao rồi có lục cát có sao không chuyện nừng chắc là nước việt tư ngày coi tới việt tư bờ sân chia cầm lan ngàn khoang chiếc anh ấy tôi phải lập bà nó đã chia tour và để sân thị chặt bà có sao thì cả lát cũng cả chim nữ với cả tiểu đa chứ nhiều lắm hay bà cả tiểu đa cả chim nữ lúc lưu tới tầm niên rùa khan này chắc người là rùa thoa màu nhiều lắm chưa toàn là thứ gì mà bao toàn đấy ba lúc lưu mà tay lúc lưu toàn đó chỉ là cựu bọ sải mà để cựu quan này để chỉ là tổ bàn được cựu được cựu cầm lòng chứ được cựu trai out definition mùi tại vì cựu đọc sải bằng hàng nữa cứ bị thạch cam nữa cam đã từng lần cựu thọ bàn nữa thì do tai chế tận á cá được nông chất mà hay làm đủ thì nhớ chế tận á được tới có ai mua thạch cam bàn này có tái mình ai tới phật rupa này đôi chia a rupa và chả gì sao tại từ thưa ở phật lập cái gì này phật chỉ rupa ho với a cái phật lập chỉ như phật bình bản bản là chặt chặt chỉ rupa bản gì hết bản a rupa và chả rupa chặt rồi phật lập bản bản ở phật đề sanh thi đôi khi có thể anh nên rupa đề sanh thi mau anh nên nhiều lần bạn thấy mà phê làm đấy phê là bia phật máu à chặt nó chia bị bạc bao viên đó bia phật chặt chia bị bạc đấy bạn thấy bị bạc cái chặt nó cả làng màu má đầm na kia cái nạn đây và để sản thị nó trâu tài miền rú cả program nó cả chỉ mùi bị phim mùi đồng quê chồng cả chỉ mùi
hay được rút mọi cho mỗi tiền vô lên rút được ai chơi cho một sân ban và nó kia mặt đoàn vô lại này mỗi con tháo chui trông nữa nhông trong xua kìm lòng vinh tha nữ ăn chua cái lại nè vinh đề bàn đắng phù đôi chìa ở y thai mấy kìm lòng khi mà xin sai bằng bóng phê là bộ phần dấu bạc sẽ đáp với bằng bóng cắt á chẳng bộ được khi ông về ba nhà hai để chuyện sẽ đáp với sợ bàn bóng chẳng là tổng bạc này ấy chẳng nhông tại làng vinh mà đón tiền là lớn nó dương cặp bông tà riêng bị rướng รูปการรูปกรรมกรรมัจจรูปรูปการรูปกรรม á hay dương bị rướng chế tà ná cứ chế tà ná cả group đuông chất tàng ở phần tay chetana đại a chetana đại nơi không chất chất đại tư chia và lập chia ru bán cư miên tại chetana cả nơi không chất chấm nốt mà phây pram đuông tì cư nơi không ạc sao đập bí nơi không mà ạc sao bầm bấy nâng nơi không ru ba và chả cổ sao thèm bột chốt nếu cư mà phây pram miên tại chetana đại cả nơi không chất tăng mà phây pram đuông nâng tế đại vi ai tư chia ở p đại cả là hai việc lập chia vị bà hai vị bà nâng cư p đại vi aoi phol cứ chia cam mà chia rụp đầm ná khía nâng bạc đệ sản thị chật bàn nâng toàn đấy kìm lòng bàn nâng toàn mà dạ hay kìm lòng nơi cho ngọt lại kì khi ông nơi mình cho bác toàn gọi lại tha dương vậy tha nâng vi chia mà họ ở trong tốt chia chết ở ná đây nơi vi chết môn nè dạ à toàn lại nâng nâng khi mà toàn lại nâng mà khi ông cắt vô ban thá che tơ ra nâng cứ biểu miên là không bị bạ cả chặt rồi từ vùng bây giờ mấy vừa em chỉ lo thà lũ thả nâng bé này từ chỉ cứ chạm nâng cứ chia đôi chia che tơ ra anh đây không bị bạ cả chặt tê che tơ ra đẹp là rú bắt từ vừa cầm lòng lúc rùm mơ cho bác hạ, chê tà na kìa bác hạ chê tà na nâng không chất mán mà phê pram thì anh nên bị bạc chặt tê tái viết à chê tà na mà phê pram nâng không à cổ xo nâng á à cổ xo, có ca mau bạc cổ xo rồi có rù pa bạc cổ xo nâng viết tơ phải lắp bị bạc rồi đấy ơi, chê kìm lòng bê đài dương của bông tà ca cổ xo nâng à cổ xo nâng á anh nâng ai chê tua cầm nâng dương dễ chẳng bùa dương ở lữ nâng ban đây thay dương của bông ở nơi không ạch tập hiệp nâng á hay đó là Paul vì đại chia chú tha vị bà nâng dương nâng tập tu ba nơi bê ná cứ nơi anh ạ cụt mạnh mẽ nơi ở lữ nâng tê mạnh mẽ nơi không bảo bọt tạ ca ni tê hay ở vậy đại dương dễ hay chiếc cao nó cứ không nây nâng bánh tay bên dễ chẳng bùa dương ở lữ nâng vinh vị bà đại dương tập tu là lữ nâng cứ vì chia tu cam đai phật lập tăng pi ở tây đại chiếc ở tây đại chiếc nâng ọt hộp tha chiếc môn bật to pi môn nâng em đang môn đang tìm cả bạn nâng toàn đấy kìm nóng toàn lưu nhóm giờ lòng cái lại nâng lưu nhóm giờ lòng tha chất dương mùi ổn thị hay nhóm cũng có đồ sạ ổn thị hồn chăng ạ chăng khiêm kết tha bê lại dương cũng có đồ sạ nâng viên phần lật ban chỉ bị bạ chất mùi hay khăn ông bị bạ nâng miên chê tà nà nó không nâng khiêm kết chăng ạ bạn chăng có bạ dương lại nâng lâu lên ấy ấy mẹ chăng cái này tha ủa thì họ là khẩn nặng thế để dương tu sai đấy thế để dương hạ thật cam đúng không? Mình chẳng đủ, mình này là không bị bạ để. Chà, anh nâng chỉ tu cam nở pe đại phật lập nâng á, tại vì phật lập thay tại pho là vì cứ mệt hai ư thai chia cam mới pho nâng cứ pho rồi bỏ cam đại lục cũ hai thai chia pro đạt chia phật lập tập pho sầm rác để dương vô tập prà. Ủa thì họ nôm khay mấy nhá ca liê mà sai ư ca ấy nâng cứ smile nâng tu cam đại cả bông mặt phơ nâng, à toàn miên nhầm tì. Đó nung nâng ban mà hai lúc cụ thà lỡ vô tình nhắm thưa chìa ha có bán rưu gọi vô tình nhắm chìa bằng em có bán anh đang rương bó này vô tập ra nâng khuôn này vì chìa Paul này ca phật lật hai ca phật lật nâng cứ tua cầm cứ chê tình à để dương dị nâng ok vô ba nè bạn lê bụi anh chơi tâm một bà nhầm cho tu ba nè nhầm ra bán ra một cái campi để cho anh show như vậy ở phòng, như là
này ở sợ mù rồi mà. Ok ở đây chẳng chẳng vô lắm ta thằng ông nghe vô lấy chẳng vô lộc rồi vô lộc rồi chẳng tiệt khả nạn này có vô hài anh ấy có vô hài chẳng bản đa số một tháng này rút chẳng buồn nốt cam cứ chê tà ná đại miên được không ca màu dạ có xóa nâng ạ có xóa chất mình ạ có xóa thấy nè ca màu dạ có xóa nâng ạ có xóa bột tất màu thay thấy chá đuông nâng rút bao dạ có xóa chê tà ná pram đuông rùm chê mà phê pram đuông chẳng này ạ rút bao dạ có xóa là cam vĩnh mình miên ca ở phát nông ạ rút của cùng lời hiểu lấy miên này tham bản ác ở phát chê lắc chê rút không ạ rút của cùng đi rụp phùm nó mình miên rụp tỉ yeah. Mình miên ca ôi phó vì có hai mình miên ca ôi phó chìa rụp mà thua lúc cụ thêm cái này chìa rụp tiết bàn dô okay. Rụp phùm nó mình miên rụp thua là tỉ chấm nay ai lô có trạng chìa tà vinh có ôi phó chìa phó là chất đại cát văn tóp phí khuôn của nó tớp mình miến thưa cả mặt trời rút ói cả lá ba là nhớ bị clear hay thiệt à phí sang cái tăng à chặt tại cả sàn ta này cả mặt sông một hà đã rút bán bởi đây sàn thị mô bà ta giác cái nạn này cam tăng lái đại trị đất đại dương bàn phương rụi hơi miền bà na tệ ba tiền sau khi ở niên đang chiên chia đám thời lô hai thả phi song cả tài vừa bán yeah. Như này thay cam đại luôn ban tạ tái hai cam đại luôn ban tạ tái ban chặt cháy rưỡi rưỡi trăm phương còn long màu hai dạng đổi nó nhang rút đấy là cả ruột cam nông sản lan rồi bọc luôn ở cả làng gà trán bên như liền cài từng mùi rõ rõ khả nạ chập rõp chập tăng phí ủng bà tài khả nạ này có để xâm chất không phúc vào sắp tha ách chất tệ cả chỉ tu tư ông thua bàn đo bà sát rút nâng chất không kìm nóm ông thua chất chết sắc rút không kìm nóm ông thua tha chất chết sắc rút cho mơ ách chất tệ cả rút ba mơ tam bà tha ách chất tạ cả xong tà nế ách chất tạ xong tà nế អច្ឆតៈសន្តានេទើបល្អជាងគ្រោះសម្ដៅដល់រាងកាយទាំងមូលដែលជាសន្តានទាំងមូលរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងពួកអច្ឆតិកៈនឹងនិយាយចិត្តទៀតរបស់ខាងក្នុងនោះយល់បានដល់អញ្ចឹងហើយពុទ្ធអច្ឆតិកៈហៅសិលល្អទេគេចង់វិញថៃពាក្យយល់ពួកនេះសម្ដៅទៅលើតែរូបរាងកាយទាំងមូលដែលជាសន្តានទាំងមូលរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងបានគួរតែជាបលៃនឹងគួរតែជាអច្ឆតៈសន្តានេះយល់ ទើបល្អជាងបដ្ឋកម្មសមុទ្ធានិកសមុទ្ធាននឹងកម្មជ្ជមានអត្តស្មារតីគ្នាយល់ទេមានតែពាក្យហ្នឹងយើងថាកម្មសមុទ្ធានក៏បានកម្មជ្ជរូបក៏បានអានេះមានតែកម្មជាសមុទ្ធានជាហេតុអានេះមានតែកើតព្រោះកម្មតែប៉ុណ្្នឹងដូចគ្នាដូច្នេះទើបមានវិកហថាអីគេវិកហថាសមុទ្ធហតិអេតេណតិសមុទ្ធានឹង cảm mang sự một than năng giả xa tệ cảm mạng sự một than năng prai thà rút cạp rúa cảm vô này bạn mẹ giúp bây giờ tiền ở hải nè cả về nước miền mà tệ tha thệ tệ cả nạn này chất phổ miền không ăn thà cả thà là nâng mùi là đề ca ban phổ tha tệ thệ cả nạn vào chất miền lai miền dịch đây cứ đa thà không chất tại giờ mà cả cái pin không chất tại giờ mà cả premium và phía trung tại sầm đáy tại upa thà cả nạn nâng thệ tệ cả nạn tại phần nông mình ban sầm đáy pin phăng cả nạn lai đôi miền pa thà thà upa năng upa chỉ miền năng tệ phăng cả nế upa năng nô cha upa chim miền năng upa tài cái này upa năng chế quá
ឧបជ្ជមានេចៈ ប្រសិន បើ មាន ថេតិគណៈ មែន គួរ តែ ព្រះ អង្គ សម្ដែង ថា តិគ្ខនេ តិគ្ខនេ ភង្គគ្ខនេ ចៈ ឧបន្នង នោ ចៈ ឧប ណា នេះ គេ ចង់ និយាយ ចឹង អញ្ចឹង ខ្ញុំ ធ្លាប់ បរៀន ហើយ តែ ប៉ុណ្្នឹង ណា ដូច្នេះ ចិត្ត មិន គួរ មាន ថេតិគណៈ ចិត្ត កើត បើ កើត ឡើង ក៏ រលត់ ទៅ វិញ ព្រាម ណា មតិ ខ្លះ ដំបង ដំបង កាល បើ គេ ដំបង កាល បើ គេ បោះ ឡើង លើ អាកាស ហើយ ក្រោយ អស់ កម្លាំង អស់ កម្លាំង លបឿន នោះ ហើយ លបឿន គឺ មិន មាន អឺ លោក គ្រូ កម្លាំង លបឿន សឹក អឺ លោក គឺ មិន មាន ការ តាំង នៅ សូម្បី តែ មួយ គណៈ ឡើយ គឺ ធ្លាក់ មក ក្រោម វិញ ភ្លាម ដូច្នេះ មាន តែ ការ ហោះ ឡើង និង ការ ធ្លាក់ ចុះ តែ 2 យ៉ាង ប៉ុណ្ណោះ ចិត្ត ក៏ ដូច គ្នា ដែរ មាន តែ ការ កើត ឧបាទៈ និង ការ រលត់ គឺ ភង្គ 2 យ៉ាង ប៉ុណ្ណោះ គណៈ ក៏ មាន តែ 2 គណៈ ដែរ គឺ ឧបាទកណៈ និង ថេតិគណៈ និង ភង្គគណៈ កើត ហើយ មិន ថេ មិន មិន ថេ មិន កើត ហើយ មិន មាន មិន មាន មិន មាន ថេតិគណៈ ដែល សំកាំង នៅ បន្តិច នេះ ទេ ឈ្មោះ ថា ឧបន្ន ពពន់ នឹង ចិត្ត ទាំង នោះ ឈ្មោះ ថា ឧបជ្ជមាន ពពន់ តែ នឹង ចិត្ត កំពុង កើត ឡើង ព្រោះហេតុ ដូច្នោះ ពាក្យ ថា ឧបន្ន ក្នុង ភង្គគណៈ មិន មាន ឈ្មោះ ថា ឧបជ្ជមាន ចំណែក ឯ ក្នុង ចិត្ត ឧបាទកណៈ ក៏ ឈ្មោះ ថា ឧបន្ន និង មិន មាន និង ឧបជ្ជមាន មាន ន័យ ថា ចិត្ត ហ្នឹង មាន មាន តែ ឈ្មោះ ថា បាន កើត ហើយ និង កំពុង កើត ទេ វា អត់ មាន ឈ្មោះ ថា ថេតិ ឯង អញ្ចឹង អញ្ចឹង ណា តាំង នៅ ឯង អានឹង អ្នក ដែល អាចារ្យ លោក ធម្មបាល លោក អ្នក យល់ អញ្ចឹង តាម សុត្តន្តន័យ ដោយ សំអាង ទៅ លើ អ្វី ដែល ព្រះ មាន ពាក្យ ទ្រង់ សម្ដែង ទុក ក្នុង អង្គុត្តរ និកាយ ពួក នេះ ត្រូវ ការ និយាយ ច្រើន ណា ថា ឧបាទោ បញ្ញាយតិ វយុ បញ្ញាយតិ ថេតតស អញ្ញថតាំង បញ្ញាយតិ អូខេ ឥឡូវ សូម ទុក កន្លែង ហ្នឹង ពួក កន្លែង ហ្នឹង ជ្រៅ ត្រូវ ការ វយល លើក ពី នេះ ពី នោះ ណា ខ្ញុំ មុខខំពេ ត្រមលេខ បាន ណា ថ្ងៃ នេះ បាន ទៅ ផ្ទះ ទៅ អត់តន់ អត់តន់ ធៀប ភ្លើង កន្លែង នេះ ត្រូវ ការ និយាយ ច្រើន ពួក ពាក់ព័ន្ធ នឹង ពាក្យ បច្ចេកទេស ច្រើន ណា នេះ ពាក់ព័ន្ធ ថា តិតិ អី ណា នេះ បង ថន អាន អស់ ណា em ở chỗ lòng lại nâng sợ là bỏ ở school đấy luôn cho mình prom thơ school bật đăng ngạc luôn ở school mình prom thơ school miễn bán sạp nhầm bình ngay này ở bán sạp không luôn sử mãi chất cao sầm buôn phía rồi lưu tà con sơ đài bàn tay prap bóng ca ấy có tay prap tha khuyên con sơ sợi chất hiển hay mới tặng một đôi chìa vinh chất hay dù tự tu ban trớn tặng mà nước cha có quạt prap tha có hiển dù quán đã hiển lươn tị tại đôi chìa con sơ đôi trớn kì sợi chất nâng tự tu hay miên khủ ông lý mà nẹ phi bà nhà xa quạt đã hiển đấy nhóm xua quạt đã quạt ra quạt dù ta ngày nâng bố lắng rồi bố dạ Pro đôi ngay tập bóng nhom riêng tập bóng chứ pro cha lấy nâng cặp bóng tập được mến mình về lấy cái gì tập về phần mấy nhỉ bông cha lấy thì gì ngày nó gọi cho tim ngày này
Thế nhóm mẹn chăng trong đây nắng ngay nhóm chăng xua thang chăng mau ta bộ nó bảo hòa riêng cao cao tiến nó về lên bảo mẹn về lên tăng Nắng nó qua cả hai mẹn à bảo nó ok bong vậy ta dừng vậy ta ngay ta bộ pi đón để nhóm chấp tam ta bộ chắc á rồi đôi càng gì ta pi đang cao vì đang ăn vậy anh ấy mai nhóm còn sờ bài đó còn riêng sờ bài riêng chưa rồi đấy con xua quát có sờ bài đó có vô từng khổ xa từng ấy nó có bài đấy có bình chất có thật tự tiết nhóm phép đó chứ nhóm than nhóm ba là nó mà nó rừng rớt rớt luôn ai nhóm ở chứ có bố rớt đi nè chẳng rớt rớt luôn ai nhóm nhóm lư ta nẹ tha hãy cho nơi khnông dùm nó có lốt đây lốt mòm ấy lúc cru cái này nhỉ được pi đòn cái này cái này có bài kịch nhảy thể thể trên gì pi cứ thể thể đại kia thể thể đại kia cứ có nhóm đạp ở dưới mình pi đòn bịa chăng chăng ấy nghĩ hả cũng cùng bẹp bòn không ở rom cái này khóa sẽ mùi lục mê hiến lại khác bị an môn dù bị khá tiết có ọt chú là bê mà đó không thế này nó cũng không toàn bởi dù nó còn là cụ an chọc tới dù vinh mong của miền này dạ yeah. Mẹn hay nhóm nâng an tà bổng luôn ai nâng bơm dù lấy mẹ này vì ọt chú mẹn mà mẹ anh bơm dù mẹ đi là anh và bà bả nè dạ nhiều mười tới căng khổ nó sạch được thôn tới thôn tới đi rồi mà có đi rồi có mũi nơi thay một cái tung vì chết là tơ chất thay một cái tung phải xa sự tung có tiết rồi trong đi rồi hàng gì đó pi rồi của mối một toàn gì pi cả lá bạn toàn gì pi của bọn tệ cả mẹ thóng đặt đăng ra thay màn đi là cùng nó sẽ off qua hẳn nó sẽ tới cho thay thì đây thay sẽ được ok ngày nay phần cho bột thế vô khali to tu sa phong vô khama tu sa phong vô mang tham mê vô khali to tu sa phong vô khama tu sa phong mang sát thế vô khali to tu sa phong vô khama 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 tu s